Aduh, Bang Oni lagi pengen 3N nih. Ngobrol ngalor ngidul. Sama siapa lagi kalau bukan sama Bang Jangkrik, Bang Musa. Tapi mana ya Bang Jangkrik katanya mau janjian ya gitu nih. Nah, mudah-mudahan nggak lama lagi deh pada datang deh. Bang Oni sendirian juga repot nih. Waalaikumsalam Bang Jangkrik. Iya, Bang. Iya, Pak. Aduh, sini. Oke, Pak. Pak, apaan ini repot-repot sini, sini, Bang, sini. Kongkosan. Apaan? Dulu itu. Duduk, Bang. Iya. Apaan ini repot-repot aja duku ini? Kokosan. Apaan kokosan? Ya itu orang sekarang udah kagak kenal kokosan. Kalau dulu kan orang pada kenal. Ane taunya duku Palembang, ini kos-kosan duku Betawi mana ya namanya? Iya. Manis rasanya? Ya, manis-manis. Asem. Gua tahu asem. Ini pakai saudaranya buah menteng ya? Nah, iya. Aduh, makasih Bang Jangkrik udah datang nih. Abis ngapain tadi sibuk? Biasa kita kan habis jaga-jaga di mana gitu. Gaya bener topinya. Bang Oni pakai topi beginian, dia pakai topi koboi juga. Ah, ini namanya koboi Betawi. Mana Bang Musa? Bang Musa mana lagi? Ngoret kali ya di mana dia? Lagi ada proyek ngoret dia? Iya. Ah, ngoret. Biasa Bang Musa juga biar udah kata tua juga masih kuat dia ngoret. Biasa Iya. banyak proyeknya rumah. Iya. Waalaikumsalam. Bang Musa, waduh. Waalaikumsalam. Panjang umur baru kita ngomongin, Bang. Aduh, Bang. Iya. Boleh dikit, boleh. Nah. Tani. Wah, wah. Ya kan. Banyak. Kita ya maklum lah, tani kita tani tua. Iya. Ya kan. Alhamdulillah. Kamu masih begini, Bang. Dari Bang Jangkrik dapat buah duku apa namanya? Iya. Kokosan. Dapat buah kokosan duku Betawi. Iya. Dari Bang Musa dapat apa, pisang raja nih? Iya, jalan. Alhamdulillah ya, kita begini aja dah kalau di mari ngobrol namanya juga kita ngumpul acara 3N nih. 3N. Ngobrol, Iya. ngobrol, Iya. ngalor ngidul dah. Iya. Iya. Rapetan, Bang, sini, Bang, rapetan dikit. Iya. Rapetan, Bang, Bang. Iya, emang kita kerja Apa tadi? gitu. Jadi begini, ini mulai panen dikit. Kita salam dulu dong. Iya. Next. Ini dia Bang Oni, Iya. Bang Musa, sama Bang Jangkrik. Iya. Kita akan selalu muncul ya di program tayangan yang namanya 3N. 3N. Ngobrol, Iya. ngalor, Hidup. ngidul dah. Iya. Apa aja yang kita ngobrolin? Iya. Mau zaman dulu, zaman sekarang, zaman Iya. besok juga kita obrolin. Iya. Ngobrol udah, ane bikin teh ya. Teh mau dong? Boleh, Teh boleh. nggak ngopi, Bang, ya? Enggak, ngopi mah kan dulu memang Oh, dulu ngopi. Bang teh juga. Iya, boleh. Ya, ngobrol dulu berdua dah, ane bikin teh, bikin teh. Iya. Ngobrol dah. Ini, Bang, kita kerjaan emang kadang-kadang sibuk juga ya. Iya, mana kita kan udah itu. Iya. Ya, memang kita lebih dari kita orang kerja bagaimana? Iya, emang zaman sekarang. Tadi habis ngoret di mana, Bang Musa? Oh, di kebun. Oh, proyek ngoret ada yang seminggu sekali ada yang ngoret tuh. Oh ya. Nggak ada, itu orek-orek. Ada aja ya? Iya. Ya maklum memang kita lah. Ya kan yang Ya, ada ini cuma teh doang nih ya. Iya, masih, Ini namanya teh hijau nih, teh hijau. Terima kasih. Teh hijau. Mas, sekarang mencari yang sehat aja dah. Iya. Terus, terus. Kata pantun dulu mah begini kan. Mau pantun dulu dibuka. Iya, nih. Tar dulu, tar dulu, tar dulu. Iya. Kalau mau ada pantun, tar dulu dong. Biar Iya. kita juga ada di situ. Bagaimana ya dibuka sama pantun dulu, luar biasa nih. Nah, gimana pantun nih, Bang? Kan kalau dulu sekarang kan di apa tuh, ke pasar beli beras liter dapat sedekah. Iya, benar. Ya yang merdeka kan yang pintar. Iya. Iya. Ya, kita sama be. Sama kan? aja. Yang merdeka-merdeka, yang pinter-pinter, kita sama aja ya. Sama aja. Bang Jangkrik kali aja juga. Kalau kita mau begini, Gimana? jalan-jalan ke pasar baru. Iya. Ke pasar baru beli rambutan. Cakep. Paling enak pengantin baru. Ya. Masuk ke kamar cubit-cubitan. Iya. Nah, itu. Ingat zaman muda aja. Ya, ini kan zaman dulu. Iya. Bang, kita kan udah pernah ngobrol kemarin, ngobrol ngalor ngidul mengenai Betawi Tempo dulu. Iya. Ya. Berarti Betawi Tempo dulu, Bang Musa sama Bang Jangkrik ini ngerasain Presiden Soekarno sama Pak Harto ya? Soekarno. Soekarno sempat ngalamin. Kalau saya sih udah enggak. Kalau Oh, udah kagak, Bang. Ngalamin. Ngalamin. Umur berapa tuh waktu Presiden Soekarno, Bang Musa umur berapa? Masa umur masa 20 nya kali. Iya. Udah gede juga. Udah umur ya? Iya udah, kan Merdeka udah ada. Iya. Iya. Oh, nah bedanya zaman Pak Presiden Soekarno sama Pak Harto bagaimana bedanya? Bedanya. Suasana keamanan, suasana harga barang, suasana apa gitu? Jadi kalau Soekarno itu kan kita susah. Ya susah. Ya namanya dari merdeka ya, Ya, dari bangun merdeka, negara ya. Bangun negara kan satu bangun ya namanya Pak kita baru merdeka. Iya. Ya kan rada repot. Iya. Ya, nanti diganti lama itu keluar apa tuh Gestapo keluar. Gestapo, G30 SPKI. Iya, Oke, terus? Ya Nah, itu diganti. waktu G30 SPKI bagaimana suasana waktu itu? Oh, receh juga. Receh? Repot dari semua rakyat. Pada acil-acilan ya, Bang. Acil-acilan waktu itu. Oh, iya. Ya, cuman bagian Jawa kan, bagian kita orang itu. Buat ya ceritanya nih, ya itu diganti sama Soeharto. Iya. Ya itu, nanti Soeharto itu kan duit gampang. Oh, waktu Soeharto kondisi ekonomi lebih baik dah. Lebih baik karena ada dia ada ini pembangunan. Oh, pembangunan kelihatan. Iya, mulai pembangunan dia jadi duduk presiden, itu ya bangunan ada muncul. Oh, gitu. Lama-lama kan? Iya. Itu. Nah, terus ngerasain listrik masuk rumah tahun berapa ya, Bang Musa? Listrik masuk rumah Bang Musa tahun berapa yang ngerasain? Ya udah masih rasanya udah inget tuh. Iya. Iya. Saya yang muda aja nggak inget, Bang. Nah, begitu kan. Yang muda. Aduh, kemana ya? Enggak, soalnya Bang Oni ya. Aneh nih, aneh tahun kan lahir awal 70-an nih. 70-an. Iya. Aneh waktu lahir aja itu di kota tuh ya. Oh iya. Di sekitar Jakarta Timur, Oh, iya. di Kampung Ambon. Itu aja rumah kita masih pakai diesel, Oh, iya. listrik masih belum bagus, apalagi di mana di mana. Di mana pakai lampu bidang. Bidang. Ngaji aja pakai lampu bidang. Oh, Kalau enggak botol. Iya. Botol dikasih sumbu dan begitu pagi-pagi pada cemong. Nah, terus gimana? Waktu Orde Baru tuh? Ya Orde Baru ya itulah ada juga kemajuan dikit-dikit. Ya, kan? Iya. Ya. Ya lantas ganti lagi presiden, ya lapor lagi. Gitu. Habis itu kan Gus Dur, Ya, nah ini Megawati, Iya, lantas Habibie. Sorry, Habibie dulu, Gus Dur, Megawati, SBY, Iya, SBY. Jokowi sekarang. Iya. Lah kenapa kok adu-adu? Jokowi adu juga begini. Nah, tapi begini, jadi sekarang kan dia namanya ada kemajuan. Iya. Mang Jangkrik. Iya. Ya, kerjanya dia di Bea Cukai. Bea Cukai. Ya, iya kan? Tapi kita ya, ada pesuruh. kemajuan, iya. Ya. Gimana pesuruh? Yang pasti setiap presiden itu ada tanda-tandanya dah. Dia bikin apa, bikin apa. Ayo subscribe Rumah Komedi Sinetron Betawi segera.